My country people, the fight, e just dey started. We no know how this story wan take end. We no know how this matter go take end. But this matter go too tough. E go too singwegwe. Una know say since yesterday, wey dey upload video, they never allow us to drink water and put cup for ground. My people, wahala don dey o. Big fight don dey for ground o. ND Chris family don take action o. They say enough is enough. Since yesterday o, say their pikin never rest o, gịnị. Anyị ga-akwapụrụ unu n'ụlọ. We go pack comot for house because of una. My people, the matter don dey turn family matter o. Abeg, make una come sit down, make una come settle these two family o. Because we no know where we dey take our leg dey go again now. If you hear this one matter, you go tie wrapper. If the other one judge you, you go lose your wrapper throway. My people, yawa dey o, igbese, kasala, everything join together o. E don come up o, as me and you dey talk so, they call am yawa o. Yawa don dey for ground o. It's not a small something. We feke sit down our own dey mind our business o. Now we hear the breaking news o. You shock say the matter don enter another level. You no believe e eye o. Say wetin you dey hear right now, if na true, you no believe o. Fight don dey dey o. Who go separate this fight now we dey talk so? The family of Chris say dem no let their son rest so since morning, since yesterday. They say Ebube Dike dey house, na these people land for a compound. And the reason why they land is one reason, only one thing. They say na that one na carry them come. And their pikin na report to them. If na you, you will do the same. If na you, you go do the same thing wey Chris do. If this family dey come, dey send you warning, dey threaten you, you decide to keep quiet, you no talk. E no make you a lazy man o. You just kept quiet. You did not talk. I think he do what he's supposed to do. Wetin he supposed to do, na he do. He report the matter to his people. You see am? Report the matter to his family, and the family come said, "Okay." They will check it out. My people, na im dem true true check am out. They come go see Ebube Dike and his family. As elder, make dem for settle this matter carefully. Make the matter no go turn to another matter. Make this matter no go enter another level. You see am? So now, my people, wahala don dey o. They say if anything happen to their pikin, they no go gree o. As they come, they say make they enter house. They say they no wan enter house. They say make they sit down. They say no wan sit down. Because they come say, "Ah, na fight na una carry come." Or wetin una bring come? Is it fight? Dem say no, say no be fight. Na say if no be fight, una say una no wan sit down. Una no wan stand up. Una no wan do this. That means una carry fight come. So dem come talk within themselves, say na true. Coming this place for the first time, dem offer kola, dem no take, offer drink, dem no take, sit down, dem no sit down. That means dem brought fight. And those ones, okay, if una fight una bring, we too ready for the fight. At the end of the day, my people, the matter don enter another level. Dem say their son wey be Chris, na him send the message come here to come warn Yul through his family. So the family of ND na come to Yul Edochie family to beg them, say, "Please, tell Yul to stay away from our son. Because our son will retaliate. He has been tormenting this guy since yesterday. He has been sending boys to his house. He has been calling him, harassing him because he's doing business with May." May tell am say he no get husband. That he put him for divorce and he separated. All social media know say Yul and him wife no dey again. Everybody see am. So why e dey disturb their son? Wetin come concern their son? Their son no know where dem start. Na just few months here dem give am contract. My people. So na wetin dem go get tell the Edochies. And the Edochies tell dem say dem will call their son. Dem will talk to am. Wetin dem dey talk so, dem never hear am say their son go dey harass am, their son go dey fight am, their son do this, their son say dem never hear. So as dem come so, come report their son to them. So na their duty now to go back to their son and confirm all these things with their son. If na true, wetin una dey talk, or na lie? My people, na there the matter dey now. So the two family now don meet to settle this matter. Then before dem go, dem mention something. Dem tell dem say the way the thing dey go, their son still want to be doing business with May. Their son still want to retain business with May. Nobody, no man should put asunder within these two people. Say dem want to support May to the core. Nobody go say make dem no do am. And before dem leave, make dem can sit there, make dem for sit help and tell their son say, make e no forget say May sign contract. With this man. So the contract wey he sign is still there. And for 1 year. So make e learn how to live and be seeing them for a year without comma or cry or shout. My people, wahala dey o, plenty. Plenty wahala e dey for ground. We never know go settle this matter. But wahala dey. There's trouble in paradise. So the family of Chris don finally land for Yul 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 place now to come warn them to stay clear. Since yesterday, I've been tormenting the son. The son cannot take it. He's going to retaliate. Oh, he said he's going to retaliate if they keep on to push him. He no go keep quiet. Dem say, okay, dem hear. As dem comot, na their papa come call Yul say, ah, Chris people come here o, na warning o. Dem say dem ready to fight o, but dem no ready to leave May o. Na Yul say, how dare you come to my compound? Who send you to come to my compound? For what? It will never happen. That is ready to kpai anybody wey e come e compound on Aba. Say e go go back to that house, go warn the boy. This fight wey wan start, so I don't know how e go be. But wetin I know be say make una follow me share this video. Love and like it. And I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless.